Bac ur ttruḥ ara lxiḍ, après truḥeḍ sous la supervision de Mohamed Arkoun, txedmeḍ le doctorat-inem, donc tekfiḍ en 94, neɣ akka? Tuɣaleḍ maître de conférence dinna di l'INALCO. Ah, mačči kan akka kan, wet-it kan tebzeg tiṭ-is. Nekkini, mon parcours a été très long. A été très long. A été très long. Acimi? Leqbayel lhan diri-ten. Diri-ten, diri-ten tikwal, amek ara k-d-iniɣ, ssuqqusen s waṭas. Donc, il y a eu des problèmes où j'ai été bloquée, je ne dirai pas de nom, ça sert à rien. Donc, je me suis beaucoup battue. Ur yexfa ara fell-ak belli bac ad k-id-iṣaḥ umkan, ama di Lezzayer, ama di Fransa, yettili ciṭuḥ le piston. Acu ad k-d-iniɣ? Bac ad k-id-iṣaḥ umkan, ilaq ad tiliḍ dans un parti syndical, dans un parti politique, neɣ syndicat, neɣ soutenu par une, comment on appelle ça, par des, comment on appelle ça, widak-nni, les francs-maçons, les sociétés secrètes-nni. Non, il faut être le poulain de quelqu'un, c'est-à-dire que quelqu'un te soutienne. Donc, nekkini ur sɛiɣ ara wigad-agi, ur sqizzibeɣ yiwen, ur yesqizzib yiwen. Nekkini heddreɣ direct, tikwal ayen ad d-iniɣ yessefraḥ medden, tikwal ur sen-yeɛǧib ara. Mais tikwal daɣen, bac ad k-d-fken amkan, ilaq ad k-rren d aɛekkaz gar ifassen-nsen. Donc, nekkini ɛerḍeɣ am nekk am medden, c'est-à-dire, je déposais mon dossier, mais je me suis pas fait pistonner, ur ttqellibeɣ ara ad kecmeɣ akka neɣ akka neɣ akka. Cerweɣ-tt merriɣet, hein, il faut dire ce qu'il en est, parce que ɣilen medden, wet-it kan tebzeg tiṭ-is, tu as un poste et allons-y. Ben, là aussi, c'était une autre bataille, c'est-à-dire, tekfa la thèse, j'ai soutenu et tout, kečč ad s-tiniḍ dayen, tura ad llint tewwura, mais imir-nni qeflent akk tewwura. Effectivement, ma d-tawiḍ doctorat di Fransa, ça ne veut pas dire ad tuɣaleḍ directement maître de conférence. Ilaq ad tɛeddiḍ par des étapes. Xaṭer, en technologie, en sciences exactes, les disciplines-agi, tella lxedma, yella uxeddim. Mais dans les sciences sociales et dans les sciences de l'humain, c'est différent. C'est-à-dire, ad ilin 200 inelmaden, 200 lɛibad neɣ 300, yiwen le poste. Amek ara k-d-iṣaḥ winna? Ma ur tesɛiḍ ara le piston, ma ur, tikwal en général, l'université-nni d win yeɣran ɣur-sen, neɣ d win yessnen ara iɛeddin. Donc c'est un peu compliqué, ces histoires-là. Donc j'ai continué à me battre et puis des fois à me dire laisse tomber, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Umbeɛd après, dewreɣ-tt, j'ai publié Cheikh Mohand, j'ai publié widak-nni akk i d-nniɣ akkenni, Effraction, La cuisine kabyle, et puis j'ai été dans des, j'ai géré des festivals, des festivals di tmurt irkul, festival culturel et de la chanson et tout. Umbeɛd, je me suis mise dans les thérapies brèves. J'ai été formée dans les thérapies brèves. Et ça, c'était quelque chose d'extraordinaire parce que j'ai découvert un autre monde. Meḥsub d amḍiq-agi n udawi. Meḥsub ad ndawi lɣaci i yuḍnen, c'est pas de la psychanalyse, mais c'est des thérapies brèves, notamment l'hypnothérapie et surtout le transgénérationnel. C'est-à-dire, dagi daɣen, ayen akka i tebɛeɣ, yuɣal netta d l'anthropologie, akken i msefhamen, c'est-à-dire ils se complètent. Ils se complètent. Ayen akka i ssneɣ di l'anthropologie, iɛawen-iyi aṭas di les thérapies brèves. Umbeɛd, ayen i ssneɣ di les thérapies brèves, iɛawen-iyi aṭas di l'anthropologie. Donc voilà, j'ai appris plein de choses. C'était quelque chose d'extraordinaire. Umbeɛd, almi d asmi yessaweḍ Rebbi lweqt, j'ai eu mon poste à l'INALCO et pas au département de berbère, hein. Ça, je tiens à le dire. Donc, j'enseigne les littératures maghrébines au pluriel. Quand je dis les littératures maghrébines au pluriel, ça veut dire la littérature francophone, les littératures populaires, donc orales, berbère et arabe, arabe maghrébin, enfin arabe, oui, dans mon cas plutôt algérien. Donc voilà. Et umbeɛd, ayen akk i xedmeɣ akken, kra yurǧiɣ, kra xedmeɣ irkul, ufiɣ-ten yakk. C'est-à-dire, ayen yakk, tout ce que j'ai capitalisé, tout mon parcours m'a énormément servi. M'a énormément servi, à tel point que, c'est quoi, j'ai des collègues qqaren-iyi-d, mais tu as eu plusieurs vies, dans une façon de dire, des vies antérieures, plusieurs vies. Donc voilà, pour résumer, en gros, mais oui, voilà, c'est... Très bien. Bon, tura, après, tkecmeḍ l'INALCO. Bon, tura, bon, après, la suite, tt-neḥku, c'est comme la production livresque i tesɛiḍ, mačči d yiwen n udlis ur turiḍ, ad tt-nebdu, snuɣ kan yiwen yiwen, di 93, akka i t-id-nenna tazwara, yella usiẓreg n udlis n Nabil Fares i txedmeḍ yid-s, amyaru, amaru, amedyaz i yettwassnen, mmi-s n Ɛebderreḥman Fares i yellan le premier chef de gouvernement algérien de l'histoire, du GPRA, yettwassen, Ɛebderreḥman Fares, mmi-s Nabil Fares, turiḍ yid-s adlis mi tsemmam Effraction, poésie du terroir, anthologie poétique algérienne. Oui, voilà, ad ɣ-d-teḥkuḍ ɣef l'expérience, ɣef tirmit-agi akked Nabil Fares. Oui. Donc, c'est une coédition, effectivement, franco-canadienne. En 89, voilà, yemmut Dda Lmulud, fell-as yeɛfu Rebbi, itbeɛ-it Yasin. Yasin. Et en 1990, xedmen, anda akken i ɣriɣ, 1990, xedmen un colloque ɣef Kateb Yasin. Xedmen un colloque ɣef Kateb Yasin, dɣa ttwaɛerḍeɣ-d i wakken ad d-hedreɣ ɣef Kateb Yasin, mačči sur le plan scientifique, meḥsub, mačči ɣef wayen yura Kateb Yasin. Nekkini nniɣ-as, nekkini ad d-hedreɣ ɣef Kateb Yasin akken i t-ssneɣ. Akken i t-ssneɣ, meḥsub ɣef urgaz, amek i iɛawen ilmeẓyen, tilmeẓyin i ɣ-yecban, dinna di tesdawit, neɣ dinna ɣur-s anda i yezdeɣ irkul. Donc, j'ai fait un témoignage, amek Kateb Yasin, amek i iɛawen widak-nni n 80, widak n tefsut n 80, amek i yebded ɣer-sen. Waki d adlis aneggaru, ad nuɣal. Non, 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 mais justement, tebda-d, imir-nni tebda. Ah, d'accord, ok. C'est une communication, c'est une communication, akk daɣen amek i iɛawen lɣaci deg unezgum, c'est-à-dire le théâtre, et sur, akk daɣen la tira, akked la lutte, c'est-à-dire en 80. Aṭas les spécialistes n Kateb Yasin i yellan dinna, wehmen, ur ssinen ara udem-agi n Kateb Yasin. Ssnen kan ayen i d-yura, mais ur ẓrin ara, c'est-à-dire Kateb Yasin, l'homme, il connaissait pas son parcours. Et a fortiori, ayen yexdem netta di la jeunesse, avec la jeunesse, c'est-à-dire son apport vis-à-vis de la jeunesse. Et ass-nni yella dinna Nabil Fares, yesmeḥs-iyi-d almi d mi fukkeɣ, mbeɛd mi fukkeɣ iruḥ-d ɣur-i, yenna-k tecfiḍ, netta yehder-iyi-d déjà ɣef les fractions-agi, ɣef l'anthologie, il avait un projet d'anthologie, yenna-k ad tt-nexdem nekk yid-m, ça y est. Yenna-k tecfiḍ ɣef le projet-nni, l'anthologie, nniɣ-as ih. Yenna-k ihi, fkiɣ-am le projet, yenna-k je te laisse le projet, tu le fais exactement comme tu viens de le démontrer kagi, tura. C'est-à-dire, am akken i d-ḥkiḍ, yenna-k d kemm kan ara t-ixedmen, xdem-it, ǧǧiɣ-am le projet. Bon, nekkini nniɣ-as non, ur zmireɣ ara ad ddmeɣ le projet, alors que le projet-agi inek keččini. Bon, nuɣal nexdem-it akken. Akkagi d-teffeɣ, donc, effraction-agi, c'est-à-dire ttekkin deg-s werbaɛ-agi, ilmeẓyen-agi i iɛawen Kateb Yasin. C'est-à-dire, lukan ur ssinen ara Kateb Yasin, tili ur ttarun ara, tili xeddmen ayen umi neqqar imir-nni la littérature de tiroir. Donc, teffeɣ-d en 93, l'anthologie-agi tis tmanya. Tis tmanya di les anthologies algériennes de poésie, rnant-d imir-nni. Lameɛna, xas akken tis tmanya, tamezwarut tamezwarut ideg ara naf isefra s tmaziɣt akk s taɛrabt n Lezzayer. Yella yiwen usefru n taɛrabt n Lezzayer akk tamaziɣt, llan isefra s teqbaylit akk s tcawit. S teqbaylit, ladɣa llan isefra n Naṣer Uqemmum, tacawit, Ɛebdelkrim Ɣzali, i yettekkin di la troupe-agi n Debza, yettaru s taɛrabt n Lezzayer, yettaru s tcawit. D netta daɣen i yettarun i terbaɛt n Debza, yettaru-yasen daɣen, yettak-asen isefra s tcawit, xaṭer tarbaɛt n Debza beqqun ad cnun akkagi, mačči ḥaca s taɛrabt n Lezzayer, s teqbaylit, s tcawit, s tcenwit, irkul. Voilà, donc en 93, amek i d-teffeɣ. Imir-nni i yemmut dɣa ad fell-as yeɛfu Ṛebbi, Ṭaher Ǧaɛut. Donc, on le lui a dédicacé. Am nekkini, am Nabil Fares, am imedyazen-nni, am l'éditeur Louis Dubos, i yellan dagi di Fransa, di la Vendée. Syin akkin, yiwet n wedlis i d-yeffɣen di 97, Ṭaher Ǧaɛut, iɣsan-is di talwit, isem-as La Kabylie, tenḍes la postface, i tiwlafin n Ɛli Maroc, iɣsan-is di talwit ula d netta, i d-yeffɣen di teẓrigin Paris Méditerranée. A wi yufan, a Farida, nẓer i wacu txedmeḍ annect-agi, wacu truḥeḍ ar Ṭaher Ǧaɛut? Amek ara k-d-iniɣ? Tura, donc Ɛli Maroc yesɛa, yexdem les photos ɣef tmurt n Leqbayel. Mi yella yedder Ṭaher Ǧaɛut, yexdem, yura yiwen n texte akkenni ɣef tmurt n Leqbayel, mais yura-t, c'est un écrivain, yura-t, c'est un style littéraire. Littéraire. Donc, bɣan ad t-id-ssufɣen, nitni akked yella winnat, les éditions, yenna-yas, Boussaad Wadi. Donc, d netta s yiman-is, Boussaad Wadi, i d-isawlen, yenna-k, est-ce que, meḥsub, bɣan ad s-rren tajmilt i Ṭaher Ǧaɛut. Donc, nnan-iyi-d ma tzemreḍ ad s-tɛawdeḍ leqraya i wayen akk i d-yura Ṭaher Ǧaɛut, u ad d-tettaddameḍ kra n yeḥricen akkenni, enfin, des extraits pour illustrer des photos. I wakken ad ten-nsers ddaw kra n les photos nni n Ɛli Maroc. Bon, xedmeɣ winna, xedmeɣ-t almi fukkeɣ. Yella wayen yeǧǧan, yella wayen kksen. Par exemple, mi hedreɣ-d ɣef Bgayet, anda akken i d-yuder Ibn Tumert, acu yexdem di Bgayet, kksen-t. Limer am tura, même Boussaad Wadi, yenna-k limer am tura, je me serais bataillé bac ad yeqqim. Umbeɛd xemmen, xemmen, les éditeurs-nni xemmen, ufan belli win ur nessin ara acu tamurt n Leqbayel, menwala, enfin, monsieur tout le monde, iwɛer-asen ad t-ɣren deg wayen akka i d-yura Ṭaher Ǧaɛut. Donc, nnan-iyi, tzemreḍ ad txedmeḍ un texte ad yesfehmen d acu tamurt n Leqbayel, anda i d-tezga, d acu yeḍran, irkul, irkul. Donc, c'est pour ça que j'ai fait ce qu'on appelle une postface. Mais dagi daɣen, yella wayen i xedmeɣ, kksen-t, ils ont fait des copier-coller, donc il y a eu des non-sens. Bon, malheureusement pour moi, sur un plan, je n'ai même pas été payée pour ce travail. Et il y a eu des éditions, enfin plutôt des rééditions, ama di Lezzayer, ama dagi, ar ass-a n wussan f le texte-nni xedmeɣ akken, ur yi-d-xellṣen ara, ur yi-d-fkin ara ula les exemplaires. Bon. Donc, mi d-yeffeɣ, Ɛli Maroc di Lezzayer i yella, Ṭaher Ǧaɛut yemmut, donc zemreɣ ad k-d-iniɣ, d nekk i ixedmen la promotion dagi di Fransa, mais tella yiwet lḥaǧa, à part Meɛṭub Lwennas, xaṭer ugadeɣ ad ixaq ass-nni, j'ai refusé de le dédicacer, c'est-à-dire de signer le livre, xaṭer mačči d taktabt-iw. Icba-yi-d Rebbi am akken, ma yella xedmeɣ-tt am akken takerḍist tukreɣ i Ǧaɛut akked Maroc. Yeɛni bɣan, les éditeurs bɣan awi-d kan ad yenz, mais nekkini ur bɣiɣ ara. Nniɣ-ak, ḥaca Meɛṭub kan iwumi aṭas les articles i d-yeffɣen ɣef tektabt-agi. C'est-à-dire, c'est un livre qui a été beaucoup apprécié. Moi, ce que je n'ai pas apprécié, akken kan d-yennulfa Internet, aṭas, aṭas, aṭas les sites n teqbaylit qui m'ont pillé. C'est-à-dire, ad ddmen, ad ruḥen ar dinna, ad ddmen yakk ayen i uriɣ, ad t-id-sersen amzun d nitni i t-yuran. Mais jamais ils ne mentionnent belli kksen-t-id si le texte-nni xedmeɣ akkenni sur l'académie. Nesɛa la mauvaise habitude-agi, malheureusement, ṣṣeḥ, yella waya, Farida. Ah non, non. Llan kra ketbeɣ-asen, c'est pas gentil. Init-d xerṣum belli i wudem n Ǧaɛut, iwumi mmaren idammen, wallah, ɛni k-d-rran awal? Yehwa-yas. Ixdem-itt, yuker-itt. Yuker-ik, yehwa-yas. Ma ur tefriḥeḍ ara, aqerru-m ɣer lḥiḍ. Ilaq ad tbeddel dima aɣbalu, la source. Les droits d'auteur, c'est des droits d'auteur, c'est, voilà, c'est même pas une question de droit d'auteur, c'est par honnêteté intellectuelle, ini-d leflani, am tura di Facebook. Kečč ad taruḍ lḥaǧa, teɛǧeb-iyi wakken d-turiḍ akkenni, ad tt-kupiɣ, ad tt-kuliɣ, ad tt-rreɣ am wakken inu. Non, ad xedmeɣ les guillemets, wa s-iniɣ akken i d-yenna Racid Ulebsir, akken i d-yenna Racid At Ɛluqas, akken i d-yenna Bacir At Ḥmed, et cetera. La moindre des choses. La moindre des choses. Ma qudreɣ leflani akked wayen d-yura, qudreɣ iman-iw. Ma ur ten-qudreɣ ara, ur qudreɣ ara iman-iw. Mais nitni mačči akka i tt-ttwalin. Hatan. Di taggara, enfin, mačči di taggara, mazal amecwar yettkemmil akked Farida Ayt Rux, yeffeɣ-d adlis i s tettwassen mliḥ, mliḥ, tuɣal tettwassen, 2001, Ccix Muḥend Usufel Fikun, yeffɣen ɣer teẓrigin di Paris, yeffeɣ-d, ɛni di Fransa, di Belgique, Paris, Bruxelles, Volubilis, a wi yufan ad ɣ-d-teḥkuḍ akka fell-as. Icebba-yi-d Rebbi, hedreɣ-d déjà, hedreɣ-d yagi fell-as. Non, plutôt mačči fell-as, parce que thedreḍ fell-as. Amek i, xaṭer ma fehmeɣ, d asentel gar isental n doctorat-inem, neɣ akka? Kemmini terriḍ d adlis. C'est un chapitre, le chapitre-nni uqmeɣ fetleɣ-t, c'est-à-dire, je l'ai Tesmeɣreḍ, terniḍ-as. C'est-à-dire, voilà, j'ai poursuivi la recherche, je l'ai prolongée, je l'ai approfondie. Voilà, j'ai approfondi la recherche. Niqal ad d-yeffeɣ di tezrigin-agi Paris Méditerranée, mais ur nemsefham ara. Nekk qqareɣ-asen d azegzaw, nitni qqaren-iyi-d d aberkan. Umbeɛd uɣaleɣ kkseɣ-asen-t-id, nniɣ-asen, bon, xaṭer niqal sɛan la collection Les Saints de la Méditerranée. Niqal ad yeffeɣ d Méditerranée akked di tmurt. Oh, texleḍ akken liḥala. Umbeɛd niqal ad yeffeɣ di Édisud. Non, on a même trinqué. C'est-à-dire, dayen ad yeffeɣ di Édisud, wa ad yeffeɣ di tmurt u kullec. Umbeɛd nnan-iyi-d ur d-iteffeɣ ara. Acimi? Xaṭer iɛedda ar ɣur-sen yiwen d aqbayli, ur iqbel Ṛebbi fell-as, yenna-yasen, ah, wa tinna, ah, la, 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 ur d-tessuffuɣet ara taktabt-is, non, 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 tewɛer, c'est une femme à problème, et cetera. Ruḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mais yebloki-tt, yebloki-tt. Mais atan yeffeɣ-d depuis 2001. Donc, affaire-agi fi d-yeffeɣ di Volubilis. Tura, acu ad k-d-iniɣ akkagi, meḥsub lukan tent-iḥetteb ufellaḥ, ur tent-izerreɛ ara. C'est-à-dire, lukan ad k-d-ḥkuɣ ayen yeḍran irkul, tili qli, j'aurais dû laisser tomber depuis très longtemps. Xaṭer Leqbayel weɛrit, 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 lweɛra-nni tameqqrant. Surtout gar-asen, ladɣa, ladɣa, ladɣa ma d tameṭṭut. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, Ccix Muḥend, non, plutôt, wagi, Ccix Muḥend akked livre-nni n tinnat, Les Berbères. Win akken i le Tassili akked Les Berbères n Malika Ḥacid. Malika Ḥacid, Malika Ḥacid. Malika Ḥacid. Malika Ḥacid, anda d-baneɣ nekkini zdat Malika Ḥacid, parce qu'elle était directrice du parc du Tassili. Les photos-nni, s yisurdiyen-is i d-tessaɣ les pellicules, imir-nni kullec ɣlay. Imir-nni kullec ɣlay. Ad truḥ ad d-tawi les bobines annect-atent, ad truḥ à la Fnac ad d-tessufeɣ, sakin sers, sakin sers adrim. Mačči am tura. Tajmilt meqqret i Malika Ḥacid, aṭas i texdem. Donc, Malika Ḥacid daɣen, bac ad s-inin, ad tt-sɣeḍlen, ad s-inin ayen akka d-texdem diri-t. Ur zmiren ara. Ur zmiren, ur s-zmiren i Malika. Malika tamjaheḍt. Malika tamjaheḍt. D acu xedmen? Xedmen ce qu'on appelle la conspiration du silence. Et donc, moi aussi, mon travail, a subi ce qu'on appelle la conspiration du silence. C'est-à-dire, ma yella yiwen yesɛa nnuba, ur k-id-yesɛedday ara, ma yella yiwen yesɛa, d amesǧernan, ur d-yettaru ara fell-ak, ma yella yiwen yesɛa l'association, ad d-yawi acabcaq-inna d uṭerbuq-inna, keččini, ad k-yexdem akkin, ad k-yini ruḥ. Donc voilà, c'est, donc, nekkini, j'ai subi ce qu'on appelle la conspiration du silence. U nekk daɣen, mačči seg wigad-nni, dayen ssufɣeɣ-d tagi, ilaq ad ttazzaleɣ, ad ttazzaleɣ, ad ttazzaleɣ, ad ttazzaleɣ, anda ruḥeɣ ad serseɣ, i wakken ad t-aɣen lɣaci, ad ruḥeɣ ɣer Montreuil, ad ruḥeɣ ɣer les puces, les clignotants. Nekkini sɛiɣ tissas. J'ai mon honneur et ma dignité. Tessawleḍ-iyi-d akka Massa. K-ibarek Rebbi, aql-i rriɣ-ak-n awal. Ur yi-d-tsawleḍ ara, ur ttazzaleɣ ara deffir-k. Neɣ ur ttazzal, am yiwen yiwwas, ruḥeɣ xedmeɣ une conférence. Xedmeɣ une conférence ɣef Ayt Mengellat. Et en plus, mačči yakk d Leqbayel i yi-d-iɛerḍen. D widak-nni i ixedmen le lieu où il y a eu le concert d'Ayt Mengellat. Ils m'ont dit, on a besoin d'une conférencière, est-ce que vous pouvez? Nniɣ-as oui. Donc, d Irumyen i yi-d-iɛerḍen, mačči d Leqbayel. Akken kan kecmeɣ, ufiɣ Lewnis, tameṭṭut-is, kra n lɛibad, nemsalam, labas ur k-yuɣ wara, yeffeɣ-d yiwen, ur d-qqareɣ ara isem-is. Farida, ton stand, il est à l'intérieur. C'est-à-dire, yugad amer ad qqimeɣ, ad ttqeṣṣireɣ d Lewnis. Nekkini kecmeɣ-d, msalameɣ yid-sen, lɛeslama-nwen, ad ruḥeɣ ɣer ccɣel-iw. Mais je me suis dit, mais qu'est-ce que ça, d acu lmeɛna-s? Mais c'est intéressant. C'est-à-dire, au lieu ad xaqeɣ akken i d-nenna ɣef Arkun, ur xaqeɣ ara. C'est-à-dire, mesleɣ-tt deg uqerruy-iw, acu yebɣa ad d-yini wagi. Ḍsiɣ-d, ḍsiɣ-d, nniɣ-as, mais il me prend pour une vendeuse de tapis ou quoi? A Farida, le stand-inem atan zdaxel. C'est-à-dire, d ṣṣeḥ, llan wid, wa yewwi-d tiǧenǧunin, wa yewwi-d lfeṭṭa, kul yiwen acu d-yewwi ad t-yezzenz. Ruḥen-d pour profiter du public-nni ad zzenzen. Mais nekkini mačči d le stand, ruḥeɣ ad xedmeɣ une conférence, mačči kif kif. Donc voilà, amek i ttxemmimen kra, c'est-à-dire, nitni ɣur-sen, am akken, voilà, am akken tifunarin i d-wwiɣ, neɣ timḥermin, wwiɣ-tent-id ad nzent. Non, mačči timḥermin i d-wwiɣ ad nzent. Donc, et je ne cours pas après. Yenza, yenza utaftar-agi, yenza, mu yenza ara, ba yenza ara. Mais nekkini, mais zemreɣ ad k-d-iniɣ, kra n lɛibad, win yebɣan ad ssalin, ad ssalin, win yebɣan ad yenz wayen i d-yessufeɣ, ad yenz, ma d wiyaḍ, ma ur bɣin ara, ur bɣin ara. Ladɣa, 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 ma yella d tameṭṭut i telliḍ. Enfin, ẓriɣ kečč d argaz, mais bon, lmeɛna n wawal, lmeɛna n wawal. Nniɣ-ak Leqbayel weɛren s waṭas, s waṭas, s waṭas, s waṭas. Mais bon. Nsemmeḥ-as, nsemmeḥ-as. Akka. Ils ne savent pas ce qu'ils font, i qqaren akken Irumyen. Farida, c'est anthropologie, ad nruḥ tura l'art culinaire. Farida, 2004, tessufeɣ-d adlis s wazal-is, isem-is Cuisine kabyle, d-yeffɣen ɣer teẓrigin Idisud di l'Aix-en-Provence. D acu i yessawḍen Farida ad truḥ ɣer tkuzint, neɣ ahat l'art culinaire, il fait partie de l'anthropologie daɣen? Oui, d'ailleurs, wagi mačči le projet-inu, Idisud. Alors, Idisud i d-iḍeggren wagi, nnan-iyi-d non, ur t-id-tessufuɣeḍ ara. Sɛan une collection cuisine, cuisine grecque, cuisine tibétaine, cuisine, enfin, kul yiwen d acu. Et yella yiwen le titre, aṭas n lɣaci i t-id-yessuturen. Qqaren-asen, melmi ad d-tessufɣem cuisine kabyle? Melmi, melmi, melmi? Walan belli aṭas n lɣaci i t-id-yessuturen, bdan la ttqelliben wa t-id-ixedmen. Tella yiwet, tenna-yasen, ad t-id-xedmeɣ. Mais tufa iman-is, mačči d ayen ara tqabel. Nnan-as, efk-aɣ-d kra les recettes, truḥ sur internet, tewwi-yasen-d kra, nnan-as, drus. Drus, et puis c'est sur internet, non, c'est pas comme ça qu'on travaille, irkul. Umbeɛd, yiwwas truḥ-d ar ɣur-i, tenna-k ma tzemreḍ, pour faire du remplissage, ma tzemreḍ ad txedmeḍ tazwart. Non, mais avec plaisir. Il y a tellement de choses à dire sur la cuisine kabyle que oui, je le fais. Donc, je lui ai fait un texte de présentation assez long. Et donc, di le texte de présentation-nni, aṭas, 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 aṭas n yismawen i d-udreɣ. Lmaklat-agi-nneɣ. Seksu s uderyis, tacewwaṭ, wihin, tihin, tihin, tihin. Aṭas i d-udreɣ. Umbeɛd mi t-ɣran, Édisud iɛǧeb-asen aṭas. Nnan-as, neqbel-it, mais sawlen-iyi-d, nnan-iyi-d, ma tzemreḍ ad tettekkiḍ, ad aɣ-d-tefkeḍ les recettes. Nniɣ-as ih. Nexdem, nestenya le contrat nekk akked teqcict-nni. Mais nekkini, ass amcum-iw, d asmi stenyaɣ, ur ilaq ara stenyaɣ, ilaq ad rǧuɣ qbel, mi nfuk lxedma, normalement, on devait le faire à deux. Tinna teǧǧa-yi weḥd-i, bon, dagi d-tekker, ur tessin ara taqbaylit, nekkini di tmurt i d-kkreɣ, ssneɣ taqbaylit, ssneɣ lemwakel, nekkni deg uxxam-nneɣ d axxam n lwacul, kkreɣ-d nɛerrec kullec, ttwaliɣ, ẓerreɣ amek xeddment tlawin, la technique, ggareɣ tamawt, irkul. Donc, anebdu-nni n 2004, qqimeɣ dagi deg uxxam, uriɣ-t de bout en bout. Nekkini, au lieu ad sen-fkeɣ, ad sen-ceggɛeɣ la disquette, imir-nni d les disquettes, ad sen-iniɣ, lameɛna uqbel ad wen-tt-ceggɛeɣ, ilaq ad sen-nɛiwed leḥsab i lkunṭra-nni, lxedma-nni d nekk i tt-ixedmen, ur tt-yexdim yiwen nniḍen. Je leur ai fait confiance. Bon, bref. Donc, yuɣal yeffeɣ-d. Et kullec umbeɛd yuɣal nnefs nekk tinna akked nekk, nnefs i nettat, nnefs i nekk, nnefs i nettat, nnefs i nekk. Teqqim akken, mais teqqim-iyi-d dagi, teqqim-iyi-d dagi, xaṭer min ad iruḥen ak yeddem ayla-k, mačči d, umbeɛd waqila, 2012, 2013 akkenni, walaɣ yenza yiwen utaftar akkenni, Cuisine Kabyle, wagi d win i d-yeffɣen. Yeffeɣ-d akken. Umbeɛd, en 2000, isem-is tura akkenni, 2015. Yeffeɣ-d wagi, yerna walaɣ-t yettnuzu. Di Alger, winna, xaṭer amezwaru li d-issu Wagi di Alger, c'est-à-dire, tin akken i wid nekk xedmeɣ taktabt, texdem-itt-id s yisem-is kan. Mi qelbeɣ ɣer daxel, ufiɣ d ayen uriɣ. Ula d les dessins, ula d les dessins-agi, c'est les mêmes wagi. Taṛumit i ten-ixedmen. Iwacu texdem akka-agi ɣur-m, Farida? Anda ur ẓriɣ, nekk iruḥ steqsi-tt a winnat. Arǧu ad k-d-iniɣ, isem-is Marie-Françoise de la Rosière. C'est-à-dire, elle a piqué même, tura nettat tɣil ad yeffeɣ di Lezzayer ɣef yisem-is, nekkini ur ẓerreɣ ara. Ah, sakin ikker-iyi-d ujenniw-iw. Ṭakiɣ-tt ar ccṛeɛ. Ṭakiɣ-tt ar ccṛeɛ. Tifrat amek, j'ai repris mes droits, c'est-à-dire tura, wagi ma yeffeɣ-d, ad yeffeɣ s yisem-iw nekkini. Xaṭer nniɣ-as, xaṭer akkagi, j'ai pris un avocat, je l'ai attaqué nettat akked Casbah Édition. Casbah Édition, c'est une grande maison d'édition. Comment est-ce qu'elle peut tolérer, uriɣ-asen, uriɣ-as i Mulud Ɛacur, uriɣ-asen, nniɣ-as, comment vous tolérez même le salon du livre, le salon du Maghreb du livre, parce qu'elle fait partie de l'équipe, il devait être vendu dinna. Nniɣ-asen, atan llusiɣ-an iruḥ. Nniɣ-as, lukan ad yenz wagi, terwi fell-awen. Bon, ur yenzi ara, neɣ yenza ddaw ufus, ur ẓriɣ ara. Donc voilà, tura, bon, tewweḍ ɣer ccṛeɛ, et j'ai repris mes droits. Fkan-iyi lḥeqq belli d nekk i t-yuran, et je reprends mes droits. Tura ma yeffeɣ-d, aṭas i t-id-yessuturen yid-i, aṭas i yebɣan, ama d lɣaci, ama d kra n wid les éditeurs, ad yuɣal ad d-yeffeɣ di tmurt, ma d-yeffeɣ s yisem-iw nekkini kan. Xaṭer d nekk i t-yuran. Melmi taṭakiḍ en justice? Parce que Mulud Ɛacur yemmut en 2020, qbel ad yemmet? Ẓriɣ beddleɣ tlata iberdan les avocats, ṭakiɣ-ten uqbel ad yemmet, mais ccṛeɛ-agi yeffeɣ-d seg mi yemmut. Ah, mi yemmut, ok. Mi yemmut, c'est-à-dire mi tt-nefra, seg mi yemmut. Donc voilà, voilà, mais yewɛer, yewɛer bac ad d-tessufɣeḍ tiktabin, ilaq ad tmecčaweḍ s iwsawen alamma d akessar. Mačči d yiwet. Mačči d yiwet. Farida tekfa-tt 2022 s wedlis-agi mi tefka azwel Kateb Yasin i Debza, Au cœur du printemps berbère, i d-yeffɣen ɣer teẓrigin Kuku, préface, tazwart sɣur Murad Yiles. Teḥka-d ciṭṭaḥ taḥawact akka fell-as, amek i yebda Kateb Yasin, neɣ assaɣ i yesɛa akked tefsut Imaziɣen, maca annect-agi a Farida neḥka-d akked umeddakel-nneɣ Naṣer Qemmum, teḥkiḍ fell-as yakan, ugad ibɣan ad tt-iwalin. Ad ruḥen ar TQ5. Ma yella kan tebɣiḍ ad d-ternuḍ lḥaǧa ɣef annect-agi kan, ur t-id-tenniḍ ara akked Naṣer Qemmum. Acu ad d-iniɣ? Oui, tella yiwet lḥaǧa ur tt-id-nniɣ ara Naṣer Qemmum, c'est qu'entre-temps, wid yebɣan ad t-aɣen, ama di Marikan, ama di Lkanada, ama di l'Europe, yeffeɣ-d, c'est possible. Tzemreḍ balak ad d-txedmeḍ le lien. Atan ad t-id-ttwalin a Farida, kemmel awal. Voilà, donc il a le lien, zemren ad t-id-aɣen, ad kumandin, ad t-id-aɣen ɣur Amazon. Wayagi mačči mi taktabt-iw kan, xaṭer daɣen ilaq ad nɛiwen tizrigin-agi n Kuku, akken teẓriḍ, zik-nni znuzuyen ma d ila akken ila Sila, tura staxren-ten-id si Sila. Donc voilà, ma yella, ama d taktabt-iw, ama d ayen akk i d-yessufuɣ Arezqi Ayt Lɛerbi, yuklal ad t-nɛiwen, yuklad ad naɣ ayen akk i d-yessufuɣ Arezqi Ayt Lɛerbi. Akka i t-id-tenna Farida, Arezqi Ayt Lɛerbi d ameɣnas, d aneɣmas i yettwassnen mliḥ, yezga yekkat akkaki wakken ad s-yefk azal i wedlis, tiẓrigin Kuku tesɛa iɣeblan, d ulaxer ad s-nefk tabɣest i wakken yal tikkelt ad d-issufeɣ adlis, Kuku, ilaq ad s-nefk tabɣest, ad nruḥ ad t-id-naɣ ɣer tura, tiɣerɣarin tumḍinin neɣ les plateformes numériques yecban Amazon, ulac tura ssebba wakken ad d-tinim ur nezmir ad t-id-naɣ, kullec tura ishel s wallen-agi imaynuten. Hat teqsa kan tuseqsi-w aneggaru i Massa Farida At Wefrux. Tura kan neẓra-tt Farida deg unnar-agi n l'anthropologie, ma tkecmeḍ annar-agi n la psychothérapie, wi yufan ad nẓer ma yella akkaki tesɛiḍ, txedmeḍ asileɣ iwulmen, les formations nécessaires i wannect-agi. Enfin, la psychothérapie, c'est-à-dire les thérapies brèves, xaṭer, à un moment donné, d'abord, ça m'intéresse, c'est tagi d yiwet. Xaṭer ma ttwaliɣ akken timɣarin amek i ttdawint zik, irkul. Akk daɣen en anthropologie, ttwaliɣ belli llant ce qu'on appelle les ethnomédecines, irkul. Ça m'a intéressée. Et puis, nniɣ-ak-d, ayagi, mi serseɣ aɛekkaz-nni-inu, nniɣ-as, bon, bɣiɣ, amek ad k-d-iniɣ, bɣiɣ ad ttdigutiɣ le milieu-agi intellectuel, le milieu-agi cartésien irkul, ṭaxreɣ, nniɣ-as, balak ad beddleɣ ssekka, ad uɣaleɣ psychothérapeute irkul. Donc, dinna nniɣ-ak, Txedmeḍ les formations nécessaires, asileɣ? Oui, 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 bien sûr, bien sûr. Oui, je me suis formée, c'est pour ça. C'est-à-dire, c'était à commencer un cycle de plusieurs types de formations et c'était un autre monde. C'est vraiment un autre monde. Est-ce que txedmeḍ la PNL? Txedmeḍ la PNL? Oui, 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 xedmeɣ la PNL. Je suis maître praticien en PNL, xedmeɣ d'autres formations, xedmeɣ daɣen l'hypnose ericksonienne. C'était donc des étudiants, des disciples de Milton Erickson, qui est un psychanalyste, qui a inventé donc l'hypnose ericksonienne. Et qui nous ont formés, c'est-à-dire, ruḥen-d ar dagi ar Fransa, ils nous ont formés. Et donc, après, j'ai connu beaucoup de collègues, on pratiquait entre nous, puis on a commencé à avoir des patients, et j'ai découvert aussi, ce qui m'intéresse, c'est le transgénérationnel. Amek, ayen umi neqqar nekni deɛwessu meḥsub, qqar-as deɛwessu ad yektarṣu, waha yewwi deɛwessu lkul, mačči d awal kan. Mačči d awal kan, xaṭer lejdud-nneɣ ur d-ǧǧan ara, ur d-ttaken ara kan ccbih akkagi meḥsub, ad nettak anza, meḥsub zeɛma ad ttakeɣ anza i yaya neɣ i jeddi neɣ amek ad k-d-iniɣ, acebbub-iw, amin n setti-nneɣ, ttaken-aɣ-d ula d ayen nniḍen. Ama d ayen yelhan, ama d ayen n dir. Ama d ayen umi neqqar nekni lbaraka, tawiḍ lbaraka sɣur-i, neɣ deɛwessu. Neɣ deɛwessu, deɛwessu-agi, meḥsub ad tafeḍ deg yiwet n twacult, deg yiwen uxxam, sin tlata ur ten-yuɣ wara, ad tafeḍ yiwen meskin, iruḥ deg-sent. Par exemple, zeɛma atan itess aṭas, itess aṭas tissit, itess aṭas ccrab, ad tqelbeḍ, ad tqelbeḍ, kečč ad s-tiniḍ, ruḥ ad k-yehdu Ṛebbi, ilaq ad tḥebseḍ, atan tkecmeḍ ɣer sbiṭar, atan qrib temmuteḍ. Netta, il peut pas, ur yezmir ara ad yeḥbes, xaṭer c'est malgré lui. Acimi? Xaṭer il est intriqué, c'est-à-dire yekcem, yemcubbak netta d wid i t-id-yezwaren. Wid i t-id-yezwaren, ad d-fkeɣ amedya n yiwen, wid i t-id-yezwaren d baba-s. Umbeɛd d baba-s n baba-s, d baba-s n yemma-s. Wigi zzin-as-d i tlata, i tlata yid-sen d isekranen, tessen, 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 mebla la. Donc netta skud ur iruḥ ara ɣur umejjay, ad s-yini, voilà, acu yellan ar ɣur-i, mbeɛd win as-d-yessefhem, s-yini ilaq, tella lxedma ara nexdem, i wakken ad k-id-nessukk seg wannect-agi, et tu te libères, winna, il a beau se dire, ilaq ad ḥebseɣ, ba ur iḥebbes ara. Llant daɣen, qu'est-ce que je peux prendre comme exemple? Aṭas, aṭas les exemples i yellan. Akka, ma yella, par exemple, si je prends l'exemple-nni n Muḥemmed Arkoun, amezwaru-nsen iruḥ ɣer, ruḥen lǧiha-agi n Qsenṭina, almi d Tawrirt Mimun. Iruḥ xaṭer tamgarṭ, yugad ad t-nɣen ɣef temgarṭ. Yiwen Muḥemmed Arkoun, amek i yexdem? Isem-nni n At Waɛrab, yessuli-t-id, yuɣal yettwassen. Anwa ur nessin ara tura isem n Muḥemmed Arkoun? Et c'est comme s'il avait restauré quelque chose. Il a restauré l'honneur de la famille. Il a rétabli quelque chose. Par exemple, Réhabilité, réhabilité. Voilà, il a réhabilité, mais en même temps, c'est, non, il y a un mot, il y a un verbe spécial. Bon, ad yuɣal, ad yuɣal. Neɣ, par exemple, tiqcicin tikwal, seg wakken tilawin, llant teqcicin ad tent-twaliḍ, nettat d taqcict, ameɛni tettlusu am urgaz, thedder am urgaz, tebɣa ad tili am urgaz. Acimi? Xaṭer di ccetla-nsent, setti-s, neɣ yemma-s n setti-s, neɣ yemma-s, sɛant aṭas n teqcicin. U nitenti ttagadent ad sɛunt tiqcicin, beqqunt ad sɛunt arrac. Donc, du coup, taqcict-nni, seg wakken yemma-s tebɣa taqcict, tebɣa aqcic, taqcict-nni ad tuɣal d aqcic. Tfehmeḍ acu bɣiɣ ad d-iniɣ? C'est-à-dire, nettat d taqcict, d ṣṣeḥ, mais lefɛayel-is, lehdur-is, amek tettlusu, garçon manqué, irkul, ad tuɣal d aqcic. Aṭas n leḥwayeǧ daɣen, akkagi, n at zik, meḥsub, comment dire, dans l'arbre généalogique, ad tafeḍ deg yiwen uẓar, deg yiwen uxxam, ad tafeḍ yiwen ufurk iruḥ akka, wayeḍ ufurk iruḥ akka. Yiwen c'est un saint, wayeḍ c'est un assassin. Tfehmeḍ? Llan daɣen wiyaḍ, c'est, et surtout, ça tourne autour du secret. Par exemple, les secrets de famille, aṭas, ulac, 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 ulac tafamilt ur nesɛi ara lesrar. Sɛan irkul lbaḍnat, ulac win ur nesɛi ara. La lbaḍna, yella wayen ad d-nini, ad d-nessufeɣ, ad nzux, yella wayen ad neffer fell-as, ad nebrek fell-as, amer ad ten-ẓren medden. Donc, simmal ad tberkeḍ, simmal wid i d-yettlalen ẓran, ur t-ẓrin ara, meɛni ẓran-t inconsciemment. Donc, winna ad yuɣal ad yeffeɣ am jeddi-s-nni i ixedmen akken ẓẓebla-nni. Tfehmeḍ acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Tagi meqqar la transgénérationnalité, akka. Voilà, le transgénérationnel. Par exemple, je prends un exemple dagi n Fransa, yiwet la famille, gren tamawt belli arrac-nsen irkel, non, non, ad fkeɣ yiwen, c'est un exemple n tmurt n Leqbayel. Yiwet la famille akkenni n lǧiha-inna n ugemmaḍ akkin, irgazen merra ttwaɣen. Uḍnen, ur rebbḥen ara, ma zewǧen ad brun, irkul acimi, xaṭer ma truḥeḍ d'une génération à l'autre, yiwet seg imezwura-nsen, ccac ur s-xedmen yergazen, tedɛa-yasen, tenna-yasen, seg warra n warra-nwen, ur trebbḥem, ur tettafem. Donc, yeqqim-d d awal, c'est ce qu'on appelle en linguistique, Austin disait le dire performatif, c'est-à-dire awal-nni, am lewǧeh ad yeffeɣ, c'est-à-dire ad yuɣal dɣa d ṣṣeḥ. Sakin, la famille-agi, tiqcicin, ça va, mais irgazen, ḥaca win i tent-yuɣen. Daɣen dagi, l'autre exemple que je voulais donner, yiwen, ils ont remarqué sur trois, quatre, cinq, plutôt six générations, arrac jamais d-awin le bac. Ula mi d-wwḍen en terminale, soit ṭṭixren, soit ad sɛeddin ur t-id-ttawin ara. Eh ben, steqsan la généalogiste-nni, elle a établi un arbre généalogique, elle a posé des questions. Umbeɛd tufa belli yiwen seg imezwura-nsen, la veille de son, ara yesɛeddi le bac, yexdem yiwet n ẓẓebla annect-ilat, baba-s yessufeɣ-it seg uxxam. Donc, ce qui fait que wiyaḍ-nni, par loyauté, uɣalen, wagi ur t-id-yewwi ara, ula nekkni ur t-id-nettawi ara. C'est malgré eux. Mačči akkagini, akkagini, ẓran akkagini. C'est pas possible. Daɣen, un dernier exemple. Est-ce que tettamneḍ kra n wansayen i d-iqqaren deg imass la malédiction neɣ ddeɛwessu ad tetbeɛ akkagi tawacult, si zzman aqbur ar tura, akkagi, qqaren-d, zik amek i xeddmen, ad zlun azger aberkan, neɣ lḥaǧa akkenni ad tekkes ddeɛwessu-nni. Tettamneḍ s wannect-agi? Chaque société a sa façon de gérer, hein. De toute façon, la malédiction, yagi, dans toutes les cultures traditionnelles, tella. Tella di la Bible, tella, qqaren-d jusqu'à la quatrième, cinquième génération et tout. Donc, kul yiwen yettqellib amek ara yekkes ayen n dir fell-as, ayen akka, xaṭer ma yella d yiwen, d'accord. Aɛraben d imselmen xeddmen rruqya zeɛma, neɣ akka? Ah non, tinna rruqya melmi kan d-nulfa. Tsemma, bɣiɣ ad d-iniɣ belli nekkni zik-nni d ṣṣeḥ qqaren, tefkeḍ lweɛda, mais c'est-à-dire c'est un acte. Voilà, le mot que je cherchais tout à l'heure, c'est la réparation. La réparation, ok. Réparer. Réparer, c'est la réparation. Donc, je peux t'expliquer. Yiwen, par exemple, iruḥ-d yenna-k yemma, wagi d aqbayli, yemma segmi ad d-tekker, atmaten-iw d yessetma ur sen-teqqar acemma, nekkini tedda-tt deffir-i, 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 ayen ad d-iniɣ c'est pas ça, ma hedreɣ-d d weltma acimi akka, yenna-k tekṛeh-iyi ur ẓriɣ ara acimi. Nekkini ẓriɣ à peu près acimi. Dɣa semlaleɣ aqcic-agi d yemma-s, nemlal, umbeɛd mi ten-semlaleɣ, nniɣ-as tura yella yiwen n ccɣel, ilaq ad s-tiniḍ i mmi-m. Nniɣ-as i netta, nniɣ-as keččini, yella wacu i ilaq ad tesleḍ segmi n yemma-k. En fait, amek? Xaṭer yemma-s tezweǧ d baba-s, baba-s-nni yesserwa-yas-tent, acimi tezweǧ yid-s? Xaṭer terfed aqcic-agi. Donc, tufa-d iman-is bessif ad taɣ argaz-nni. Donc, yesserwa-yas lḥif irkul, almi d asmi meqqer. Umbeɛd mi s-d-tenna awal-agi, aqcic-nni, d ittwarnen-nniḍ irkul, ur yebni ara ɣef ccɣel-agi. Nniɣ-as ɣef wayagi, inconsciemment, tekṛeh-k, c'est-à-dire, c'est comme si elle lui faisait payer ayen yakk i tesɛedda. La s-d-ḥekku akkenni, mbeɛd sḥebseɣ-tt. Nniɣ-as stop, ḥbes din. Nniɣ-as il a réparé. Akken kan i s-d-nniɣ il a réparé, imuqel-iyi-d, yeḍsa-d, yefṛeḥ. D acu il a réparé? Xaṭer nitni mi meqqrit, uɣalen ttnaɣen aṭas. Ttnaɣen aṭas netta d urgaz-is. Mmi-s-agi, yefka-yas iṣurdiyen, yenna-yas, neɛya deg umceččew-nwen. Yiwwas isawel i la police, umbeɛd yuɣal yefka-yas iṣurdiyen, yenna-yas, msebrut, dayen ay thenni uxxam. Yenna-yas, ax, nekk ara ixellṣen avugaṭu. Donc, d win i s-nniɣ, nniɣ-as, kemmini tuɣeḍ argaz-agi ɣef ɛlaǧal mmi-m, xaṭer trefdeḍ-t, i wakken ur heddren ara medden akka, akka, akka. Nniɣ-as, mais netta, il a réparé ça. Nniɣ-as, il a réparé. Nniɣ-as, il a réparé, ixelleṣ, yenna-yam, ok, Tu as le droit ad s-tebruḍ i baba-agi, msefraqet, kul yiwen di lḥal-is, neɣ, mais au début, bon, il a compris acimi ansi d-yekka umceččew-nni d yemma-s, acimi tekra, acimi tsedda kan deg-s. Umbeɛd, la deuxième fois, mi s-d-nniɣ, il a réparé, dayen tefra tfuk. Il était content, yeḍsa-tt-id, c'est-à-dire dayen. Et à partir de là, bon, ça a changé. Mais winna meskin ur yefhim ara acimi atmaten-is ur sen-teqqar acemma, akken nettat tedda-d deffir-s, tedda-d deffir-s, xaṭer il y a un secret de famille ur s-tenni ara yemma-s. Nekkini nniɣ-as ilaq ad s-tiniḍ, ilaq ad t-iẓer. De toute façon, yeẓra-t, xas ur s-tenniḍ ara, yeẓra-t. Amek? Nnan-as i uderɣal, nseqqa-yak s tament. Yenna-yas ufiɣ-tt deg imi-w. Netta yettwali amek atmaten-is xeddmen-asen akka, surtout tiqcicin, netta meskin kra yexdem ur iɛedda ara, kra yexdem ur iɛedda ara. Donc voilà, ce sont ces exemples-là que, donc, voilà, c'est le transgénérationnel, c'est les thérapies brèves, et puis on travaille aussi sur les traumatismes, ma le traumatisme n lgirra, ma le traumatisme individuel irkul. Le traumatisme, surtout la psycho, plutôt l'hypnose ericksonienne, ça marche très, très bien pour les traumatismes. D'accord. C'est-à-dire, au lieu de faire 36 000 séances de psychanalyse, ad iruḥ ad ihedder, qu'est-ce que, oui, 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 non, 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 non. C'est pour ça qu'on dit thérapie brève. Ça veut dire ad tqellbeḍ ɣef le comment, acu yeḍran, et tu règles le problème. Parce que le patient, il vient te voir keččini pour lui régler son problème. Mačči bac ad ihedder. Ma yella ma d lhedra, baɛd iruḥ ad iqeṣṣer d leḥbib-nni neɣ d teḥbibin-nni, ad yeqqim deg wawal. Non, iruḥ-d ar ɣur-m, bah, il faut lui régler son problème. Enfin, dans la mesure du possible. Tanemmirt a Farida. Yella umeslay neɣ ayen i tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ, ur kem-id-steqsaɣ ara fell-as, ad t-id-ternuḍ? Bon, yella yiwen useqsi ur t-id-tenniḍ ara, qqaren-t-id akk medden. Yeɛǧeb-iyi ma ur t-id-tenniḍ ara. Ma yella ujdid. Yella ujdid, mais bon, ilaq ad naf Amaynut, amaynut. Amaynut, ih, ẓriɣ ssneɣ isem, awal-agi, yerna d taqbaylit, mačči d tamaziɣt. Amaynut, nniqal ad yili, mbeɛd, bon, tura ilaq ad nbeddel l'éditeur, nbeddel, enfin, ilaq ad naf un bon éditeur, ama dagi, ama dahi, ara d-yessufɣen amaynut-agi. D acu-t, ma ulac aɣilif? Yiwen, c'est un roman sur la spiritualité berbère d'il y a quelques siècles. Neḥwaǧ la spiritualité, mačči ḥaca spiritualité, c'est amek tella Tefriqt kra n leqrun ayagi. Wayeḍ, c'est un livre sur les concerts, sur la musique, sur les concerts de musique, dagi di Fransa. Twalaḍ nekkni, icennayen, tebdiḍ tgellin, Yidir, Takfarinas, Ayt Mengellat et tout. Nekkni ɣur-neɣ les intellectuels d icennayen. Et la place de concert, Leqbayel ma ruḥen ad xellṣen, ad ruḥen ad s-d-slen i leflani d leflani, aṭas n leḥwayeǧ i iḍerrun. Donc, nekkini, xedmeɣ ɣef wayagi, j'ai travaillé sur la relation entre le public et le chanteur, c'est-à-dire entre la scène et la salle. Donc, c'est une recherche que j'ai fait sur un certain nombre d'années. Donc, tura ilaq ad d-teffeɣ, ad nwali melmi ad d-teffeɣ, anda. Ungal-agi, le roman, d win umi tsemma La Guérisseuse. Oui. Turiḍ ɛni yiwen de la Zawiya à l'Olympia, neɣ ala? Turiḍ quelque chose comme ça. Winna, c'est un ouvrage collectif, c'est-à-dire ttekkiɣ deg-s, akked ttekkin wiyaḍ. C'est un ensemble, c'est des communications, c'est des articles ɣef ccna n teqbaylit. D'accord. Yeffeɣ-d, mais ur d-yeffiɣ ara akken i ilaq ad yeffeɣ, aṭas ayagi, en 2009. Ad yuɣal ad yeffeɣ normalement di tezrigin n Kuku. Akka i d-nusa taggara n tadiwent-agi yellan ɣezzif, lameɛna yeswa-tt wurar, d Farida At Wufrux, d tamnadit, d tamusnawt deg wayen icudden ɣer l'anthropologie, daɣen akked tekcem akka daɣen annar-agi n la psychothérapie, akka i t-id-tessefhem. Donc, mazal ahat ad nuɣal ɣur-s ma yili umaynut, s-iniɣ i Farida At Wufrux, tanemmirt-im a Farida. Tanemmirt ula i keččini, akked wid i d-yesmeḥsisen neɣ wid i ɣ-d-yettwalin. Ma d kenwi, d kennemti i d-iqqimen yid-neɣ, mazal ad ken-nessefreḥ akka s wudmawen d isental icudden ɣer teqbaylit, ɣer tmagit tamaziɣt s umata n Tefriqt Ugafa, udmawen anda ma llan, ama di tmurt, ama di la diaspora, isya nemlil yid-sen d isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.